pecinta cacat mania cara kita menjinakkan burung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel kami, Mas Iwan Coy Coy. Kali ini kita akan membahas tentang untuk menaklukkan burung pentet yang liar yang akan menjadi jinak. Gimana caranya, Bang? Terutama pegang kakinya dan kasih makan tiap hari, sore pagi, ya seperti ini tangkapan liar, tapi ya alhamdulillah bisa jinak. Coba dilepas, Bang. Oh, ini bisa dilepaskan kalau nggak percaya ini. Oh, Lari-lari. oh, kemungkinan males terbang, Bang. Itu guys, burungnya guys, dia nggak mau terbang. Lu gak ambil codol aja.